Mirko, čestitki za izborot za kapiten na Eurofarm Перисте. Што значи тоа за тебе? Веќе долго си во Битола и си миленик на битолските навивачи, а и еве бенуваш неколку гарнитури на играчи. Сега доаѓа еден нов тим во кој што си ти еден од поискусните. Pa prije svega velika mi je čast što sam izabran da budem kapiten Eurofarm Penistera. Nadam se da ću opravdati povjerenje i sa igrača, kako navijača, tako i uprave. A što se tiče ekipe, pa jeste nova ekipa, evo sad polako sklapamo kockice. Kratko smo zajedno i trudimo se da što više postignemo. Evo, zato smo baš i ovdje na pripremama, naporno se trenira i dajemo sve od sebe za sad. Збор 2 за новите засилувања, екипата како да се менува комплетно и голем дел од индивидуалците прв пат се случуваат со македонското првенство и со овој систем на тренерот Ларс Валтер. Први импресии во споредба со минатите тимови? Pa svaki tim je posebna priča, svaka godina za sebe nosi svoje neke uspone i padove, tako ova godina je još mlada što se tiče toga i momci su tek stigni, tako je također i trener. Pokušavamo sad svi da se što prije prilagodimo, nemamo baš previše vremena, trudimo se svaki dan da je fokus na maksimumu, da dajemo sve od sebe i samim tim da što prije prihvatimo sistem trenera i da se novi igrači implementuju u naš sistem i u našu grupu. Mi ćemo napraviti sve što je u našoj moći da im pomognemo kao domaćini.